tere taas kord kuulama taskuhäälingut, mis on loodud selleks, et julgustada naisi IT-sektorisse sisenema ja kõige parem on seda loomulikult teha läbi vingete eeskujude. Täna on stuudios jälle kaks ägedat naist, nii et alustame tänase Women in Tech Techcastiga, mis valmib Telia, TalTechi ja Smart Work Academy koostöös. Ja täna on siis külas Mari-Liis Puks ja Anniki Runno. Tere kõigepealt sulle, Mari-Liis. Alustame sellest, et teeme nii-öelda sellise tutvustusringi. Kellena sa parasjagu töötad IT-sektoris? Tere, mina olen Mari-Liis ja mina olen siis praegult Ericssonis service manager, ehk siis eesti keelde tõlgituna teenushaldur. Ja mida ma teen seal? See on hea küsimus, ma teen tegelikult hästi palju asju ja aegalt ma võib-olla ise ka päris hästi ei saa aru, mida kõike ma teen. Aga võib-olla selline üldkokkuvõte ongi see, et ma hoian silma peal, kuidas siis need IT-teenused töötavad, mida kasutab meie Eesti tehas. Samuti sõlmime me teenusetaseme lepingud ja minu asi siis ongi kontrollida, et kas me siis tegelikult ka täidame need lepingutingimusi, mida me määri poolele lubame. Ehk siis põhimõtteliselt ma haldan teenuseid kokkuvõtteks võib vist öelda. Ainiki, kuidas sinuga on lood? Mis tööd sina praegu teed? Tere, ma olen Ainiki. Olen TalTechis IT-kasutaja toe juht. Tänaseks umbes pool aastat. Enne seda olin IT-spetsialist ja olen lõpetanud Work in Tech esimese nii-öelda, kuidas siis on, kursuse. Ja 2021 ja kandideerisin praktikale TalTechi. Mind võeti siin vastu ja siia ma jäin. Ja nii et tänase osa ala pealkiri ongi IT-toe alal töötavad naised, mida teie siis mõlemad ka olete. Mari-Liis, no, praegu sa töötad Ericssonis teenuse haldurina, aga see ei ole sinu esimene IT-töö, eks? Ei, kui ma nüüd hästi ajalukku tagasi lähen, siis ma nüüd alustan algusest, et oma gümnaasiumi lõpus oli mul siis tegelikult kaks mõtet, kas ma lähen õpin logistikat või lähen ma õpin arvutiõpetajaks. Ja siis kuidagi see tuli, et kui ma tahan arvutiõpetajaks saada, siis ma pean minema IT-d õppima. Informaatikat Tallinna ülikooli ma läksin õppima. Pärast bakalaureust ma läksin siis magistrisse ja minus siis saigi arvutiõpetaja ja kooli infojuht. Seejärel ma töötasingi siis 2 aastat koolis, ma olin arvutiõpetaja ja seal samas kõrval ma olin siis tegelikult ka IT-tugiisik. Aga pärast seda 2 aastat ma sain nagu aru, et ma olen vist natuke liiga noor, et olla õpetaja, et ma ei olnud veel küps. Et ma lihtsalt nagu tundsin, et see kasutaja toe töökoht või see toeks olemine on palju suurem kutsumus. Pärast seda ma läksin siis tööle Nordea panka, kust minus sai IT-kasutaja toe tugiisik. Ja ütleme niimoodi, et sellisel toe kohal ma olin vist circa 4 või 5 aastat. Pärast seda ma siis liikusingi service level manageri kohale, mis on siis sarnane koht, kus ma olen praegu Ericssonis. Kuid siis tuli mul selline kõrvale põige, et tulin see samasse TalTechi IT-kasutaja toe juhiks, kus ma olin siis peaaegu 3 aastat, aga siis tuligi mul jälle võimalus minna tagasi nii nimetatud juurte juurde, ehk siis selle service manageri positsioonile. Aga ma arvan, et minu selline, ükskord isegi arutasin kokku, et ma olen olnud IT-valdkonnas umbes 10 aastat, plus miinus, siis minu selline kutsumus on ikkagi olnud selline toe pakkumine või siis nagu niinimelt äripool aitamine erinevates küsimustes. Kui sa päris alguses oma otsus tegid, et kas minna siis arvutiõpetajaks või logistikuks, miks sa tegid selle arvutiõpetaja otsuse? Mis sulle selle, ka selle noh, kasutaja toe poolest juures üldse nagu huvi pakkub? Mis sul seal meeldib? Kui päris aus olla, siis tegelikult mulle väga meeldib inimesi aidata. Ma tean, et see vastus on täielik klišee, aga tõesti, et see, et kui sa inimesed tulevad sinu juurde abi küsima ja sa aitad ja üldiselt ollakse nagu võib-olla natukene eelarvamuslikud, et IT ja naine ei lähe nagu hästi kokku. Aga samas ma olen nagu näinud, et kui sa nagu lähenedki sellele inimesele rahulikult, et sul ei ole mingid eelduseid, vaid sa aitadki teda, et mul on ikka see nali, et kui ma suudan inimesele seletada lahendust niimoodi, et minu 50 aastane ema saaks aru, siis ma olen oma tööd hästi teinud. Ja samas pärast ongi nagu see hea tunne, et sa oled inimest aidanud ja ma võin nagu öelda, et kasutajatöö juhina tihti peale mulle ka helistati, et tead, ma sain su meeskonnast abi ja see oli nagu nii äge. Ja just see on selle
võib-olla mis mulle selle toe pakkumise juures meeldibki , et teha seda niivõrd hästi , et inimesed on rahul ja nad julgevad öelda sulle , et ka midagi on hästi , mitte et ah , sul on nii halvasti kõik ja mulle üldse ei meeldi , kuidas inimesed minuga rääkisid , vaid pigem vastupidi , et anda tuge , aidata inimesi ja kui sa inimesi aitad , siis on nad väga rõõmsad ja aitavad ka sind edaspidi , kui sul on näiteks nende abi vaja . Ainiki , sa ütlesid , et sa olid 2021. aastal Working Tech programmis , eks ju , praegune Women in Tech programm siis ja sisenesid nii-öelda sealtkaudu IT-sektorisse . miks sa üldse tahtsid seda teha , kus sa oma eluga tol hetkel olid , miks sulle selline mõte üldse pähe tuli ? No kui mina alustan algusest , siis peale gümnaasiumit ma läksin õppima toitlustusteenindust . noh , ega ma siis ka väga täpselt ei teadnud , mida ma päriselt teha tahan . mõtlesin , süüa oskan teha , no ei ole hullu , et sain sisse , käisin ära Tallinna Majaka teeninduskool oli tookord . Sain oma paberid kätte , töötasin 20 aastat toitlustuses , viimased 11 aastat olin peakokk . ja lihtsalt ühel hetkel ma tundsin , et nüüd on kõik , et ma põlesin ka ükskord läbi . Vau , sa tegid ikkagi väga kõrge lennulise karjääri , said peakokk . Ja. Ja kas selle läbipõlemise hetk oligi siis see , kus sa tundsid , et nüüd äkki üldse vahetaks valdkonda ? Just natuke enne seda , et siis ma tegelikult kontakteerusin Töötukassaga , võtsin karjäärinõustamist , siis otsisin koolivõimalusi , et mis koolis pakutakse erinevates ülikoolides , et mis võimalused üldse on , mis mind kõnetaks ja siis ma jõudsin arusaamani , et IT-valdkond on lihtsalt nii lai . See ei tähenda ainult programmeerimist , see on lihtsalt nii lai ala , et kindlasti ma leian sealt mingi oma kutsumuse , et võib-olla oskan , võib-olla saan hakkama . ja seesama karjäärinõustaja ühel hetkel kontakteerus minuga , ütles , kuuled , et selline programm , Work in Tech , et äkki sa proovid sinna  ja tegelikult oma , tähendab viimasel kandideerimise päeval ma kirjutasin ära avalduse , motivatsioonikirja ja siis , kui ma sain nagu positiivse vastuse , et ma olen vastu võetud , siis oligi kogu minu otsus nagu tehtud selle toitlustusega , et ma ütlesin jaa , ma saan sellest täiesti aru , et minu 6 kuud on kogu laupäev , pühapäev , kõik on sisustatud , ma olin selleks valmis , see oli minu jaoks mingi eesmärk  ma panin endale paika , et kuni septembrini ma pean olema läbinud kogu selle programmi , selle ma saavutasin . siis ma mõtlesin , et augustis ma hakkan kandideerima , noh , otsima praktikakohta , sest eelduseks oli , et 2 kuud , minul endal oli see 2 kuud , et pean käima praktikal . et muidu ma ei õpi mitte midagi . Sa olid väga tubli , sest kui ma nüüd õigesti mäletan , me olime samal aastal seal Working Tech kursusel ja mina ei teinud 2 kuud , ma nii tubli ei olnud , ma käisin praktikal küll , aga ja, vähem . see oli mu eesmärk jah , ja ütlen nii , et saatsin oma CV ja sooviavalduse ainult 2 kohta ja TalTech vastas mulle , et nad võtavad minu ja ma enam ei mäleta , kus see teine oli , nemad ütlesid , et nemad võtaks oktoobrist , aga minu eesmärk oli juba septembrist hakata peale . et mis ma ikka ootan nii kaua . et sul oli väga kindel siht silme ees . oli . ja saidki TalTechi praktikale ja jäid siis pärast tööle ka siia . just , mul oli veel see , et mingi nädal enne praktika lõppu ma jäin koroonasse . siis ma olin kodus seal niimoodi ja siis Mari-Liis , kes ennem oli kasutaja toojuht , ta saatis mulle tööpakkumise  ja siis ma natuke kaalusin seda , ma mõtlesin , huvitav , et ma veel ei oska midagi , et miks nad mulle pakuvad , et aga ma mõtlesin , et kui ma ei proovi , siis ma ei saa teada ka . ja siis ma võtsin selle vastu , ise kodus mõtlesin , ütlesin abikaasale , et issand küll , et koroonasegaduses ma nüüd ütlesin jaa , et noh , vaatame , mis saab , et aga tegelikult terve mu pere on hästi toetav olnud selles osas , et nad ütlevad , jaa , sa saavutad ja saad , mida sa soovid ja tegelikult noh , kui kõrvalt vaadata ja kuulata , siis tundub justkui , et väga lihtsalt kõik läks . aga tegelikult mul ei olnudki väga takistusi , jah . no sellest on nüüd ju mõned aastad möödas ja nüüd sa oled juba kasutaja toe juht , ma saan aru , et sa oled ikkagi karjääri ka teinud juba siin TalTechis . jaa , et kui seda kohta pakuti , siis tegelikkuses ma kohe ei öelnud jaa , ma võtsin nädala , võtsin mõtlemisaega , et sest et
ma ei olnud veel päris kindel , et kas ma olen selliseks suureks sammuks valmis . Kaua sa nüüd oled selles ametis olnud ? On vist umbes 6 kuud või . ja kuidas siis nüüd tunne on ? No ütleme niimoodi , et inimestega töö mulle üldse meeldib ja ma olen selline pigem ma ütleks meeskonnamängija , siis ütleme nii , et kasutajajuhina , noh , see ongi see , et mida sa nii-öelda hoiad seda teenust ilusti töös ja kuidas sa väljapoole nii-öelda näitad , et kuidas , noh , ei oskagi nüüd sõnastada seda , aga samas põhimõtteliselt nagu peakokatöö , et sa ikkagi juhid meeskonda , sa suhtled , sa aitad , nii nagu Mari-Liis tõi välja , et talle meeldib aidata , siis tegelikult see ongi ju kõik see , et sa püüad saada võimalikult head positiivset tagasisidet , lõpptulemust , et pöörduja , kasutaja saaks abi ja noh , see ongi kõige tähtsam . jah , ja siis , kui saad positiivse tagasiside , siis see innustab veel rohkem , et jah . no te olete nüüd mõlemad ikkagi juba kõrgemale positsioonile nii-öelda tõusnud , aga kui te nüüd meenutate seda aega , kui te olete olnud konkreetselt siis kasutaja toe spetsialist või kasutaja toe , ma ei tea , isik või tugiisik , nagu sa ütlesid , et mis selles töös noh , kõige olulisem on siis , kui sa oled igapäevaselt selles rollis , mida sa pead nagu igapäevaselt tegema , mis need kõige olulisemad momendid on ? Ma arvan , et ühest küljest on kindlasti selline mõistmine ja empaatiavõime , samas natukene võib-olla ka sellist enesekehtestamist , et lihtsalt nagu ma mäletan , et kui ma läksin panka kasutajatoe spetsialistiks ja mul oli kõne , ja siis mul üks härrasmees ütles , et naisterahvas pakub tuge , ei , ma saan ikka ise hakkama . see hetk mul oli küll see , et kuidas sa ütled mulle niimoodi , aga siis ma mõtlesingi , et noh , võib-olla tal lihtsalt oli halb päev , et noh , las ta olla , et kui ta kunagi helistab mulle , ma aitan teda ja siis ongi , et võib-olla jah , sellist enesekehtestamist natukene , mõistmist , empaatiat ja samas kui inimene tuleb sinu juurde murega , isegi kui sa ei oska teda praegu aidata , siis võib-olla sa homme oskad ja siis tal tuleb jätta selline tunne , et ta ei ole oma mures üksinda ja sa teed kõik enda poolt , et teda aidata . jah , ma tooks ka välja , et empaatiavõime tegelikult see on ääretult oluline , samas mõista , panna nii-öelda ennast kasutaja nii-öelda kingadesse , nii nagu Mari-Liis tõi välja , et kui tema 50-aastane ema saab ka abi ja aru , et siis on nagu kõik hästi , et ei saa kunagi eeldada , et inimene , kui pöördub kasutajatukke , IT-kasutajatukke , et ta teab , muidu ta ei pöördukski ju . et järelikult tal on mure , teda tuleb kuulata , tuleb aidata . jah , see ongi see põhiline selles töös , et no vot , üldse ei maini siin konkreetseid tehnilisi oskusi , vastuseid kõikidele küsimustele , aga kui palju selles töös tegelikult on see , et sul peab kohe kuklas olema valmis vastus ? no ütleme niimoodi , et võib-olla sellise kasutajatoe üks roll on ka see , et sa justkui pead teadma kõigest midagi . et kuna see valdkond on aga hästi suur , kuna sa oledki see esmane liin kasutajale , tavaliselt noh , kui me räägime teise astme toest , siis nemad ikkagi on spetsialiseerunud mingile konkreetsele kas programmile , teenusele , mis iganes , aga kasutajatoes sa justkui pead teadma kõike , midagi kõigest . aga see , kui sa ei tea , ei tähenda , et sa oled halb kasutajatoe inimene . et pigem see ongi nagu see koht , et kus sa võib-olla kasutadki reaalset Google'it , nüüd on olemas meil ka tehisintellekt , kelle käest saab nõu küsida , et sa viskadki küsimuse sinna ja vaatad , mis sealt nagu tuleb . kui sa kohe nagu ei leia vastust , siis alati tasub küsida mõne kolleegi käest . et see , et kui sa ei olegi IT-valal nagu pädev ja tark , ei tähenda , et sa oled halb kasutajatoe inimene , sest et ma arvan , et praegult on võimalusi nagu nii palju , et internetist otsida abi . isegi kui kasutaja pöördub sinu poole , on täiesti okei , kui sina pöördud kellegi teise poole , et teda aidata . jaa , täiesti nõus . ja ai on täna tõesti see koht , et sealt saab väga palju , ütleme alustuseks juba selliseid väikseid soovitusi , et aga kindlasti peab nagu kontrollima , et kas see pädeb ka , et vahel ta räägib nii ja naa , et aga jah , nii nagu Mari-Liis mainis , kolleegid , siis
kui kohe ei tea , ütled , ma uurin , annan teada , võtan ühendust , see on täiesti okei . ja kui palju teil on olnud seda , et kasutajatoe esimene tasand siis ongi see , et inimene saab , eks ju , pöördumise , ma ei tea , saab ta meilitsi või telefonitsi , et kellelgi on mure ja siis see kasutajatugi tegelikult on see inimene , kes jagab laiali vastavale vastutavale inimesele , kes siis sellest konkreetsest valdkonnast nagu rohkem teab , et tegelikult see kasutajatugi , kellega esmatasandil suheldakse , ei pea seda probleemi ise lahendama , ta peab lihtsalt teadma , kelle poole nagu edasi suunata see . jaa , tegelikult on küll niimoodi , et ma kuidagi mäletan oma ajaloolises kasutajatoe rollis , mis ajaline see ikka on , aga sealt nagu just no, sul kui... ikka on seda ajalikult . on seda , aga mul kuidagi nagu on meeles , et tõesti , et kui see kasutajatoe spetsialist a la mingi esimese 10-15 minuti jooksul seda asja ei saa lahendatud , siis tulebki see saata nagu teisele tasemele . ja ma ütlen , et keegi nagu ei vaata kuidagi halvasti , sest et kasutajatoes , nagu ma ütlesin , sa pead teadma , justkui peaksid teadma kõigest midagi , aga see ei tähenda , et sa pead kõigest kõike teadma , sa lihtsalt pead teadma , kust otsida abi . Kuidas sinu meeskonnas , Ainik , praegu on , kas te nagu kuidagi jagate neid ülesandeid omavahel või kohe see , kes kõne saab , tema siis ka läheb lõpuni selle probleemiga ? No kõnede puhul on küll niimoodi jah , et tihti on ka see , et on auditooriumis abi vaja ja siis läheme ja käime ja , aga ütleme , et pöördumiste poole pealt noh , käib selline selekteerimine ja jagamine ja et kes parasjagu vaatab , et oh , ma tean seda või oskan seda , et siis ta võtab selle ära ja kui mõni on selline keerukam , noh , siis me küsime teisest osakonnast ja kindlasti on suunamisi otse , noh , näiteks õis , Moodle , kõik siuksed asjad , et hoopis teised infosüsteemid , et millest me ei peagi nagu kõike teadma , aga me peame oskama suunata neid edasi , et loomulikult teeb kasutajatugi esmase nii-öelda selle analüüsi , otsingu , pärimised , et kui me edasi suuname , et siis nendel oleks juba kogu info käes , et see on kõige olulisem , et nad ei peaks hakkama uuesti uurima ja otsima . ja minu meelest oli nagu hästi äge oli ka see , et näiteks kui Ainiki sai kõne , kui ta ise ei osanud kohe lahendada , siis kolm tema kolleegi olid kohe nagu kärbsed tema ümber , et oh , kuule , räägi , mis probleem sul on , et me aitame sind , et Ainiki nagu rääkis alla inimesega telefonis , aga tegelikult hoopis mingi teine inimene oli arvutis ja nad kolmekesi arutasid ja seda oli ka nagu äge vaadata , et just , et siukene kolleegide abi on ka nagu väga-väga suur . no väga hea kuulda . oota , aga ühesõnaga , Mari-Liis , sina oled siis praegu teenusehaldur Ericssonis . mida teeb teenusehaldur , sa natuke juba alguses rääkisid , aga kui sa võtad ühe sellise tüüpilise tööpäeva enda elus , mis su tööülesanded seal on ? Kindlasti on hästi palju koosolekuid , aga ma arvan , et see on normaalne . aga tegelikult ega ongi , et praegult näiteks ma tegelengi mingite teenuste onboard imisega niinimetatud , mis tähendabki seda , et kui meil tulebki nagu uus teenus sisse , siis koos kas siis tooteomanikuga teemegi nagu koosolekuid , vaatame , et kas meil on vajalikud compliance'iga seotud assessment'id tehtud , ma nüüd räägin ingliskeelsete väljenditega , sest mul on nii raske neid eestikeelset tõlkida , aga et lihtsalt nagu vaadatagi , et kas see teenus ongi siis nagu korras ja samas tulebki siis näiteks meie seda local IT meeskonda koolitada , siis sa organiseeridki neid koolitusi , et kui see lokaalne IT-meeskond peab hakkama neid teenuseid toetama , siis nendel peab olema tegelikult teadmine , et kuidas see asi käib . ja siis lõpuks selline selle onboard imise lõppjärk ongi see , et me sõlmimegi teenuse taseme lepingu , mis siis märgibki ära , et mis kriteeriumitel see teenus töötab , kui juhtub intsident , mis on need intsidendi reageerimisajad , lahendamisajad ja ühesõnaga kõige selle nagu organiseerimine ongi nagu üks töö . Teine töö , noh , teine selline asi , mida tihtipeale ongi , et tuleb mulle kiri , et kuulge , et meil näiteks see virtuaalmasin nüüd läheb kohe restardile , et palun otsi välja , mis teenused võivad olla siis tegelikult mõjutatud  ja siis sa käidki süsteemides ja vaatad ja noh , loomulikult ka teenushalduri üks kohustus on ka see , et kõik need masinad ja infra on siis tegelikult korrektne meie configuration management database'is , et kui sul ongi teenus näiteks lähebki katki , siis sa juba tead , et mis masinates see võib nagu kajastuda ja nii edasi . kas sa seda kõike õppisid töö käigus Ericssonis või kust sa need teadmised said ? See on pigem , ma arvan , et selline tõesti circa 10 aasta kogemuste pagas , mis on mind sinna kaasa aidanud . et noh , loomulikult on mingid Ericssoni spetsiifilised protsessid , mida sa pead nagu õppima , aga samas nagu arusaam , kuidas üldse IT-s midagi nagu töötab , et see on tulnud nagu kogemustega aastatega .
nii et see on kõik see , kuhu on võimalik areneda , kui alustad näiteks kasutajatoe töölt . aga Ainiki , kuidas sinuga on , mis tööülesanded sul igapäevaselt on , kui sa võtad ühe oma keskmise tööpäeva ? nüüd , kui sa oled juba kasutajatoe juht . no ütleme niimoodi , et minul nii palju koosolekuid ei ole , kui Mari-Liisil igapäevaselt , et meil on nagu korra nädalas koosolek , noh , IT-osakonnas . et põhiline ongi see , et oma meeskonna tööd nii-öelda hallata , juhtida , protsessida , et tegelikult on ka see , et ma hoian kätt pulsil edasi jätkuvalt , vastan ka inimestele telefonikõnede peale ja siis lahendame ka keerulisi tiketeid ja et peab vaatama , et kõik juhendmaterjalid oleksid korrektsed , ajakohased , et no kuidas ma siis ütlen ja noh , täna on meil ka praktikant , siis samamoodi tema juhendamine . kas ta on Women in Tech programmist ? Jah , just . ja , et aga kuna ma käin ka ise kaugõppes käin või sessioonõppel käin ka Polütehnikumis IT-süsteemide spetsialistiks õppimas , et siis mul võtab ka suur osa ajast nagu see ära , et nii , et sul on ikkagi ka veel suured tulevikuplaanid , nende juurde me veel jõuame , aga enne , no üks väga kuum teema üleüldse maailmas praegu on tehisintellekt ja muidugi ka IT-sektoris . kui palju teil on nagu kokkupuudet igapäevatöös sellega , kas see kuidagi on juba teie töösse ka jõudnud ? Ma tean , et Ericssonis meil tehisintellekti arendatakse , aga see on hoopis nagu minu jaoks teine valdkond , aga võib-olla minu igapäevatöös , et oma isikliku ülesannete täitmisel ma aeg-ajalt kasutan . lihtsalt võib-olla siin üks natuke naljakas näide , et just paar nädalat tagasi ma sain raporti , kus olid mul kuupäevad valepidi ja pärast mitmetunnilist pusimist ma ei saanud sellega hakkama ja siis ma läksingi tehisintellekti juurde , kirjeldasin ära , mis on minu probleem , mida ma tahan . Ma natuke pidin teda aitama , aga lõpuks ma sain nagu lahenduse . ja siis näiteks aeg-ajalt on ka see , et kui on vaja saata mingisugune memo meeskonnale välja ja sa kirjutad selle memo valmis ja siis ütled , et kuule , palun loe läbi ja tee see natuke sõbralikumaks . või siis vastupidi , hoopis nagu selliseks nagu ametlikumaks , asjalikumaks , aga niimoodi keegi ei solvu , et ma ütlen ausalt , et mina nagu kasutan seda päris palju oma igapäevatöös , aga mitte see , et ta teeks minu tööülesanded ära , vaid lihtsalt , et ta aitaks mind võib-olla paremini väljendada ja võib-olla mingitel ülesannete puhul , mida lihtsalt Google'ist on natuke raske leida . kui oledki juba pusinud mingi asjaga tükk aega ja ise ei näe lahendust , et siis annad talle ka võimaluse . just . jah , pigem ongi see , ma ütleks ka , et see sõnastuse poole pealt , et teha nüüd natukene akadeemilisemaks see , et kus ma võib-olla ise pole nii akadeemiliselt kirjutanud ja see on tegelikult päris põnev ja naljakas , et aga samas ka TalTechis on nii-öelda oma selline bot , et kus sa saad , kirjutad sinna ja siis sa saad tegelikult vastuseid seoses TalTechiga , et seda olen ka proovinud ja kasutanud ja aga see vist ei ole väga aktiivne praegu , et aktiivset kasutust ei ole leidnud , et jah . aga kuidas teil on omakeskis reeglid seatud siin TalTechis , kas te võite oma töös tehisintellekti abi kasutada , noh kui tulebki ticket on ju , on vaja kellegi probleem lahendada , kas võib küsida tehisintellektilt abi ? ikka võib , see ei ole keelatud . ei ole . No. kui palju kasutatakse , on sul teadmisi sellega , kui palju sa ise kasutasid ? ikka kasutan , jah , igapäevaselt küsin midagi , noh , ükskõik mis asi see on , et ikka küsin ja , aga noh , see ongi see , et teatud asju pead ikka üle kontrollima , et kas see nagu on päris see , mis ta mulle vastab , et jah  aga see on nii põnev , aga mõnes mõttes teeb ta ka natukene laisaks või mugavaks , et justkui ise väga siis nagu ei hakka mõtlema , et . samas sa ju ise ka ütled , et alati peab üle kontrollima , et päris laisaks ikka ju ei ole muutunud , eks . seda küll , jah . et ei usalda pimesi , et ta on selline vaheetapp , nagu vaheabistaja . nagu tunneb ära , kui on tegelikult ai kirjutatud tekst , et seda pead natukene enda omaks tegema . samas minu meelest selle ai kasutamise puhul on nagu väga tähtis oskus , et sa oskad küsida , mis sa tahad ja ma arvan , et selle kasutamine nagu õpib ka seda küsimist võib-olla , et sa võid talle öelda küll , et kuule , tee mulle see asi valmis , aga siis ta teeb mingi täiesti siukse pudru ja kapsad ja sa pead ta kõik täpsustama ja siis lõpuks saad aru , okei
ma panen hästi detailse kirjelduse , mida ma tahan , ja see kindlasti nagu aitab kaasa võib-olla sellisele igapäeva asjaajamisele ka . aga kas te olete mõelnud selle peale , kas kasutaja tugi võib tulevikus saada üldse asendatud tehisintellektiga , kas see on nagu reaalne ? kuidas teile praegu tundub ? ma ei usu seda . ma võin just öelda , et meil siin mõni aeg tagasi oli nagu IT-osakonnas üleüldse nagu vestlus , et kas me peaksime nagu tegema selle , et kõik IT-pöördumised tuleksid meile niinimetatud kontaktivabalt ehk siis nagu ticket'i kaudu . et noh , seda võib natuke nagu võrrelda ka selle ai küsimisega , et noh , et mina tõin nagu näite , et aga kui inimesel on arvuti katki , ta ei saa mulle teha pöördumist , et kuulge , mul on arvuti katki , ta tahab ikkagi tulla inimese juurde ja näidata , mis tal nagu probleemiks on . et ma arvan , sellist nagu inimsuhtlust ja just nagu füüsilist inimsuhtlust kindlasti nagu ei saa ära kaotada . kusjuures siin võib ollagi väga oluline moment ka sellele , et ega inimene , kes ei ole IT-alaselt väga noh , pädev , ta ei oskagi küsida , ta ei oska sellelt AI-lt küsida , et mis mul häda on , ta lihtsalt näeb , et see asi ei tööta . ja siis AI ei oska nii üldsõnalisele küsimusele ka vastust hoida . no sama on ju guugeldamisega , et kui sa ei oska guugeldada , ega siis sa sealt vastust ka ei saa , et see lihtsalt on niimoodi jah , aga samas ma olen oma koolitöödes , näiteks programmeerimise tundides , ma olen ikka abi palunud ja päris põnev on , et ta annabki nagu täitsa õigeid asju seal , mida oleks vaja , et see on päris äge . ja need võimalusi ta ikka pakub . ja . aga mis siis on tulevikuplaanid sul , Ainiki , sa siin räägid ikkagi , et õpid juurde , tahate IT-sektoris mingit järgmist ägedat töökohta või mis su plaan on ? ütlen siis nii , et täna veel ei tea . kõigepealt proovin selle aasta veel koolis ära käia ja siis vaatan , et täna mul jah , sellist konkreetset sihti ei ole , sest et ega mul ei olnud ka IT-valdkonda sisenedes sihti , et ma saan kasutajatoe juhiks , ei . see lihtsalt tuli niimoodi , et ma mõtlesin , et hea , kui ma üldse saan IT-valdkonda , sest tegelikult on väga raske sinna siseneda , kui sul ei ole kogemusi . ikka eeldatakse , et mingi väike kogemus on , et selles mõttes ma ütlengi , et mul läks kuidagi väga lihtsalt see , et ma olen väga tänulik selle eest  jah , aga ma veel täna ei oska öelda , et kõik oleneb , juhus on pime . mis need võimalikud ametikohad on , kui sa võtad arvesse selle , mida sa praegu õpid juurde ? noh , see on ka selline nii üldine , see süsteemide spetsialist . aga samas on ka see , et noh , ma natuke teen neid hankeid ka lisaks , siin aitan meie hangete juhti  vajadusel puhkuse ajal asendan , no see on selline hea vaheldus , et tegelikult see IT , noh , see ongi see , et see ei ole nagu üks konkreetne suund , et see on nii laialivalguv , et IT toetab tegelikult päris palju valdkondi , et ma ei tea veel täna , ma veel ei tea . või nagu sa võtsid Mari-Liisilt kasutajatoe juhi koha , siis äkki järgmine amet on teenusehaldur ? Või see on neid , kindel ei . no selles mõttes , et Mari-Liisi pagas on nii palju suurem , et ma olen varsti vist 3 aastat , vist ongi 3 aastat alles olnud ja ma tunnen , et seda on vähe , et ma peaksin juurde õppima ja et ja tegelikult läbi kogemuste sa saadki teadlikumaks , jah  ja õpingud sul ju ka käivad , aga Ainiki , mis sinu tulevikuplaanid on ? Ma isegi ei tea , sest et ma tean , et sa tahtsid küll Mari-Liis öelda . jaa , ma tahtsin Mari-Liis . eks me Ainikiga olemegi nagu hästi sarnased omavahel ka , sest et ikkagi ma ütleks , et tema minu järel tuli ja aga et kuna ma olen Ericssonis olnud alates veebruarist , ehk siis natukene üle poole aasta ja ütleme , et pool aastat on võib-olla selline sisseelamisperiood , siis minu nagu noh , hetke plaan olekski seda ametikohal veel olla ja mitte tõestada ennast , aga teha nagu hästi palju põnevaid asju ja elada veel rohkem sisse ja teha veel paremini hallata IT-teenuseid ja samas , kuna ma nagu näen , et minu roll on ka see , et ühest küljest me saame nagu äripoolele tekitada mingit sihukest value'd või kasu , aga samas on hea mõelda ka , et ma saan teha midagi , et ka IT-osakonnal oleks nagu kergem  et just seesama igasuguste eelduste lõpetamine , et äripool ei eelda , et IT midagi teeb , vaid me teemegi selged kokkulepped . ja samas noh , plaan ongi neid kokkuleppeid veel rohkem teha ja nii ongi . väga uhke , sa oled oma teemas väga sees .
võib-olla teeme siia otsa veel selle ringi , et kui nüüd on meid kuulamas mõni naine , kes alles mõtleb , et kas võtta see samm ette , et IT-sektorisse siseneda , ka võib-olla kasutajatoe kursusele minna , võib-olla ka läbipõlemise läbi teinud , mis te siis neile ütleksite , et miks seda tasub kohe kindlasti teha ? Ainiki , ma päriselt sinu poole pöördun . no jah , kui sa tunned , et sa tahaksid midagi uut , siis miks mitte . mulle väga meeldis Sirje ütlemine ühes podcastis , et kuskilt tuleb alustada . ja tulebki proovida . kui sa ei proovi , siis sa ei tea . ja no nii raske on kedagi võib-olla niimoodi innustada , sest mul on palju sõbrannasid minuealisi ja siis neil on ka need , oo kui äge , et sa läksid hoopis mingit muud asja õppima , et oh kui lahe , et tahaks ka . nii , aga äkki siis kandideerime , et siis saabki , aga ma ei tea arvutitest midagi . no mina ka ei teadnud , et ma tõsiselt ei teadnud ja mul oli väga hea nii-öelda mentor siin TalTechis . minu praktikajuhendaja oli ka , noh , ta oligi super hea , ta võttis rahulikult , ta sai aru , et ma ei tea mitte midagi ja kui sa satud sellise inimese alla praktikale , siis see on üliäge ja sealt saad seda innustust juurde , et tõesti kuskilt tuleb alustada . kui sa tunned , et esita avaldust , siis esita ära see . ja võib-olla veel võtaks seda küsimust ka niipidi , et mida sa iseendale ütleksid , kui sa mõtled selle aja peale , kui sa alles kaalusid , et kas seda sammu teha või mitte , et miks see , mida sa ütleksid endale , miks see oli hea mõte seda teha ? no kuna see on nii teine maailm , ma kindlasti olen hästi palju teadlikumaks saanud sellest IT-valdkonnast , et ma ei oskagi nagu , et mida ma endale ütleksin . tubli olid , et selle ette võtsid , et samamoodi saan ma täna aidata enda perekonnas inimesi , kes nii-öelda IT-alaselt abi vajavad ja see on nii tore . kõik võtavad sind tõsiselt ja abistan ja . kas te olete nüüd need inimesed , kelle käest igal seltskondlikul üritusel või üleüldse mingisugusel kokkusaamisel kohe hakatakse kõikide IT-muredega teie poole pöörduma või ? no mul on lisaks ka abikaasa töötab IT-maailmas , seega me oleme vaieldamatult nii perekonna , suguvõsa kui ka perekonna , naabrite ja kõikide see isiklik IT-tugi mm-hmm. . et mul seal printer ei tööta , et huvitav , mis seal on . just . ei no ma olen ikka selgelt piirid selles mõttes loonud , et see on sama , et kui ma olin toitlustuses , see ei ole tähenda seda , tähendab , et ma lähen kuskile peole , et nii , nüüd on nuga siin , et hakkame süüa tegema , et ei . ma olen selgelt piirid nagu pannud paika . jah , ma võin sõna sekka öelda , aga see ei tähenda seda , et ma kõigi 24/7 tugi olen , ei . väga õige . nii , aga tuleme ikkagi , Mari-Liis , sinu puhul siis ka selle küsimuse juurde , et mis sa ütleksid neile naistele , kes on , noh , võib-olla täiskasvanu eas , selles kohas oma elus , kus nad üritavad otsustada , kas teha seda otsust , et minna IT-sektorisse või mitte . kas on seda mõtet teha ? no tegelikult Ainiki ütles ka , et IT ei ole lihtsalt IT , et see valdkond on nagu hästi-hästi suur . ja samas , kui ma nagu mõtlen oma selle kasutajatoeks juhi olemise peale ja ka kasutajatoe spetsialistina töötamise juures , siis ma tegelikult nägin , et noh , et kasutajatoest , nagu ma ütlesin , sa tead justkui kõigest midagi . ja samas see on ka nagu selline hea koht , kus sul tekibki nagu see kutsumus , et noh , näiteks kas minna projektijuhiks , miks mitte , kas minna tooteomanikuks , miks mitte , kas minna teenushalduriks nagu mina , miks mitte . või siis hoopis jätkatagi sellega , et sinust saabki mingisugune süsteemi administraator või arendaja või mis iganes , et kasutajatoest alustamine ongi nagu hästi-hästi hea , et sa saad sealt nagu hästi palju kogemust , nii sellist teadmiste kogemust , kuid samas kindlasti ka väga häid kontakte . ja sa saad oma selle kutsumuse kätte , et noh , mina ütleks samamoodi , et kui sa nagu kahtled , siis miks sa kahtled , sest et sul ei ole mitte midagi kaotada . ja teisest küljest võib-olla see , et tõesti , et kui see karjäär kui IT-s võib-olla ei olegi praegu , või ongi see , mida sa kardad , samas meie igapäevaelu läheb ka nagu nii IT-tehniliseks , et noh , näiteks minu ema , kes töötab nagu raamatukogus , raamatukogu hoidjana , ka temal on juba tekkinud nõudmised , mida ta kõike peab nagu oskama , et ta peab oskama tehisintellekti näiteks kasutada , mingeid plakateid teha , kui tuleb mingisugune lugeja , et tal printer ei tööta , siis ta nagu peab seda kõike nagu ka nagu justkui teadma , et noh , et ma ütlen , see IT ei ole enam lihtsalt IT , et see on ka nagu midagi , mida me igapäevaelus kasutame .
ja siis me tunneme ennast lihtsalt ka oma elus kindlamalt , kui me , kui me oskame ka siis arvutitega suhelda , eks ju . Et noh , samas näiteks ongi , et kui meil nagu hästi palju praegult noh , räägitakse erinevatest petistest , kes just nagu erinevate suhtluskanalite kaudu nagu teevad neid pettusi , siis võib-olla kui sa selle IT-karjääri pöörde teed , siis sul on juba võimalik iseennast ja oma lähedasi kaitsta sellega , sest sa tunned ära need ohud , ohumärgid , mida nagu kindlasti peaks märkama . no vot , mitte ainult kasulik iseendale , aga kõikidele oma lähedastele ka . just . väga äge , nii tore oli kuulata teie lugusid . suur aitäh , et te täna siia kogunesite , külas olid Mari-Liis Puks ja Ainiki Runno . mina olen Katrin Aarma , aitäh ka kuulajatele ja kohtume ikka jälle juba järgmises Tekkästis . aitäh . aitäh .